Prâmoy efir kete. Hayırlı aqşamlar, dostlar! Ğaliba, biz başladıq. Bizni eşitkenler olsa, layklarnı körem, qoşula, demek, bizni köreler ve eşiteler. Sağ oluñız, qoşulğanıñız içün. Aqmescitten sizge selâmlar olsun, hayırlı aqşamlar. Bugün mına biz üçümiz, sizge nasıl söz bergenimiz kibi, üçümiz, Siyare Kökçe ve Dinara Acı, bugün öz eserlerimizni sizler içün oqumaq isteymiz ve biz bu şiirlerni oqucamız eki tilde ve biz böyle añlaşqan edik ki, men başlacam, qızdıracam, qızdıracam ve soñra Dinarağa söz berirmiz ve qısmet olsa Siyareni Qısmet olsa qısmet olsa Siyareni Siyarege barğanda qısmet olur. Ketken maña yaqınca bu yaqtan körünsin. Onı da soñuna söz berirmiz. Eger de siz bir şeyler yazsañız, ebet, biz olarnı özümiz em oqumağa tırışırmız, em de belkim de cevap da berirmiz. Biz er şey bilemiz yapmağa, er şeyni bir kereden bilemiz. Kompyuterden bir şeyler yapmağa bilemiz. Demek, böyle, men başlayım. Men başlayım öz eñ yañı şiirimden, Yaş çobançıq degen şiirçikten. Qoşulğanlar, aleyküm selâm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm. Men endi böyle ne üyken nesilge ya endi munasipim, onıñ içün men yaşlar saylağan yolu boyunca bir şeyler tüşünem ve öz fikirlerimi bildirem böyle etip demek. Yaş çobançıq yayladaki yelge diñlene. O yaq köyde çala bir şeñ nağme, kemane. Amma uzaq serbest deñiz taraftan boğuq sesnen qaval söylene. Yaş çobançıq, maña alıñ añlayışlı, dünya ebet şaşırta göñüliñni. Bir taraftan çala kemanesi zemaneniñ, diger yaqtan eşitesiñ qavalnı. Pek küçtir saylamaq, ebet, çobançıq, qaysı ava artıq yarar qalbiñe, şeñ kemanemi aldatıp yaqacaq, ya qavalmı aqiqatnı aytacaq? Biz felsefiy mevzuda oqucamız dep añlaşqan edik. Men şimdi tekaran felsefiy şiirimden bir danesini, bir nümüneni sizge taqdim etecem. Ayat qaralama degil. Bu mustaqil iş içün tek bir kere bir kâğıt berile. Yaz, sız, sil, arifler ve işaretler yasa. Er bir çızıq ve arifniñ, işaretniñ manası bir olmay. Ne içündir o bir qaç manalı, bazan qarama-qarşı manalı ola bile. Yazğan sözlerim öz ara añlaşmaylar, davalaşalar. İfade etken davuşlarım öz ara añlaşmaylar, davalaşalar. Sebebi, bir qaç manağa ait olmaları. Mono mana yoq, stereo mana ise diqqatnı tarqata, şaşmalata. Kâğıttaki satırlar qıyışa, işaretler ve arifler çirkin çıqa. Ne aytacaq ediñ? İnsanca añlaşılğan sözlernen añlatıp olamaysıñmı? Menmi? Yoq. Al yazılı, çızıqlı kâğıtnı. Bir ağaç divarğa pekittir, Birisi onı ilân dep beller. Qoşulğanlar episi aleyküm selâm, sağ oluñız. Aleyküm selâm, men de körem anda yüreçikler, yüreçikler. Yüreçikleriniz içün nasıl yapalar onı mına böyle? Köstermek. Pokazı na sebe degen. Yüreçikler, yüreçikler ve Men bilesem, biz eşitiledirmiz, körünedirmiz. Men, demek, böyle bir şiirni devam etem, böyle bir şiirnen devam etem. Mir kak pazl. Mir kak kletki igry v pâtnaşki. Zapyatnat sebâ mojno çörnım pozorom, no ne mne stıditsa potörtoy rubaşki i ne vam smotret na menâ s ukorom. Eto toçka sborki, eto mesto moyo, eto ravenstvo bez neizvestnıh i peremennih, kak zakon dlâ vremön, dannost dlâ vsey vselennoy, bu yurtum, toprağım, halqımnıñ vatanı, men Qırımım, Qırım, bu noqta menim, bu menim yerim, bu yer menim. Eto golos zemli, eto predkov nakaz, eto krasnaya nit, çto bejit po venam, çtobı pamât i bol peredat drugim, bu noqta menim, bu menim yerim, bu menim yerim, bu noqta, bu yer menim. Qırım milletinden er kim yüzgece yaşasın, pencereden mavı kökni körip quvansın, ihtiyarlar çal başını qasevetten asmasın, yürekleri ıncınuvdan, zeerlerden yanmasın, torunlardan torun körsin, onıñ toyun da körsin, babalıqqa toymağan balasına raat olsun, ihtiyarlar bu künlerde quvanmağa nasip olsun, amma zaman olarnı sernik çöpni kibi yaqa. Bu nevbetteki şiirim başta Ceza adınen yazılğan edi ve neçündir cezalav manasında olğan edi. Soñra men onı deñiştirdim, tekaran tüzettim ve Sınav dep endi böyle bir tekaran manası da başqa türlü demek oldı. Tişlerimni sıqam, ögge adım atam. Ağır zıncır süreklene, çeke artqa. Terge qatıp, közyaşımnı qanıp yutam, arqam sıdırılğan küneş de ep yaqa. Biri yazıqsındı, ağzıñ ai-zarğa, ğamğa ğarip qalbiñ, közüñ yaşqa toldı, oña cevap berdim, sınavdır, cezağa tabiatım, inatlığım sebep oldı. Diñle, müşkül vaziyetim eybet qıynay, zayıf diye meni acıma sen, bu vaziyet ağır, amma kerçek sınay, vucut böyle hor olğanda ruhum öse. Dünyadır, dünyada nice allar ola, baq birine, tilden şadlıq balı çağlay, amma teni degil, göñlü sıdırıla, qalbi ise yana ve horluqtan ağlay. Nevbetteki şiir, men bellesem, qırımtatarlarnıñ episine añlayışlı olur. Ne içün pek erte tursatasıñ, ana? Pek salqın azbarda. Bu adam ne içün bizlerge qıçıra? Nasıl bir qabaat işledim men, ana? Elimden o aldı ve tepti torbamnı, sen anda un qoydıñ ve ufaq qutunı. Anavı köpegi pek hucur, qorqunçlı. Qaraköz artımdan ağladı, uludı. Pek müthiş bu gece. Yoq, ana, oturmam balaban maşnağa, bu degil inatlıq, bir şeyler men duyam. Sen ağlaysıñ, ana. Yanağıñ sılandı. Kel sarayım seni paylaşıp derdiñni. Aç oldım, susadım. İbrişniñ tatası bir yerden suv tapıp ketirdi çöyünde. Ah, nefes alması pek ağır, pek ağır. Toz, vagon içinde pek tınçlıq, yoq ava. Çatipniñ dedesi defn etilmey yattı. Hatice ağladı, saçlarını yulqudı, Ah, anam, hatırlaysıñ, takoz pitege sarı may qoyğanda, yağ oşap gemige irigence yalday. Qart ölünen meni beraber bir gece bir titis çöllerde qaldırdıñız sizler. Cenaze yerine bir elhamd ve amin. Yıldızlar tek eki mevtanı saqladı. Ay bile yas tuttı ve topraq iñledi. Ay bile acıdı qırımnı, qırımlı halqnı. Derler, ay-yıldızla can degen şey olmaz. Yıldızlar nurunı pervasız tökeler ve topraq yıl-yıldan er şeyni unuta. Amma bu qararnı çıqarğan insanda bizlerni öldürmek, evime soqulmaq tüşünip yaşağan mahlüqnıñ bağrında tek qara qaranlıq bar edi, ğaliba. Şiirler çeşit türlü ola. Protuberantsam vırvется stih, vıbьется neposlušным lokonom, Бабочкой шелкопряда, почти бесполезной из тесного кокона, Стоном после удара под дых. Слова капают с губ красным. Если так, то стих получился прекрасным. Бывает слова оболочка только, как перистое облако. Men ve menim kerçegim. Yüzme-yüz, köz-közge men ve menim kerçegim. De düküldey, de dersiñ toqtay yüregim. Bar küçümnen qıçırsam da oña Deñiş! O tik baqa ve küle tek qıyış-qıyış. Ne yapmalım, ne tarafqa adım atmalım doğru, bu fikirler küçten kesildim, yorğunım. Ey, kerçegim, eşitesiñ meni, davran, çeviril büs-bütün, deñiş, halq olsun ayran. Sil belânı yüzüñden közyaşnı el silgen kibi. Bilmey, imdat soramaqmı, ümüt beslemekmi istey qalbim. Kök basa, kök eze meni, şu ayat berici bir kök. Yel ise aşıqıp ketire hayırsız haberni daa birisini, daa birisi sağ olğanlarnıñ içinde endiden yoq. Kök beyaz bulutlı ilvanlar özüne asa, pek yengil ve daa ateşsiz bir kök. Amma şu cedvelde isimler arta, sağ olğanlarnıñ içinde daa birisi endiden yoq. Day nam sil, day nam sil, day nam sil skolko nujno, day nam vremeni i prosti, çto proşu, proşu, ne vernuv ravnotsenno, proşu. Mı nemnogo otvıkli, çto nam prednaznaçenı ujası, bylo vrode spokoyney, kopili po zörnışku, po groşu. Day nam sil i holodnogo serdtsa, razumnogo serdtsa, bıtь trezveye, çem strah, vışe, çem pohvala i lest. Nauçi. I prosti, çto opât proşu, çto vernu ravnotsenno, ne veritsâ. Prosto yest u nas mı, da i tı, tolko tı u nas. Ayder Aliyevniñ bir böyle, nasıl deyler onı, rakuşka taşından bir eykeli bar, skulpturası bar. Yahşı, Ayneli. Ellerinen kösteresiñ, çünki kim Bir taş böyle tura, bir taş bir taş bala, yani bir taş ana. Anda böyle bir neler bar, yazıçıqlar. Ondan aldım. Spi, ditâ, ayneni, i vo sne tı uvidiş more. Ya tebe pokaju udivitelnıh rıb i mollüskov, teh, çto stali potom jeltovatım poristım kamnem, çto tebâ dojidalsâ, çtob stat tebe töplım domom. Domom sına zemli, u kotoroy plişçetsâ more. Ya tebe pokaju tvoy slavnıy narod, on prekrasen. V našey krovi, slezah i pote sol imenno etogo morâ. Mı i sami takiye, serdtsa sogrevayut, kak töplıy kamen. A vnutri sloi iz drevneyşih vospominaniy, samıh drevnih, takih, kak moya kolıbelnaya pesnâ. Spi, ditâ, aynanay, pust prisnitsâ tebe prazdnik, ugoşçeniye, radosti, tantsı i solntsem svoboda. More tısyaçi let sozdavalo poristıy kamen, çtobı stal on zemlöy i tvoim, tvoim na zemle krovom. Bazı şiirler mende bile bir istegimni bildirgen, yani bir, men olarğa mantralar deyim, yani bir güzel bir kelecekniñ tasviri. Ses davuşlar tolduracaq fezamıznı, tanış sesler, tanış olmağan davuşlar, ruya olıp közetecek ecdatlar biz Qırımğa qırımlıqnıñ qaytarğanını. Örülecek tarih ile soqaçıqlar. Genç nefesnen ihtiyarlar ükmeti, Er pıtaçıq, er sızıçıq, taşçıqlar ile Bahtlı ve gür olur milletim. Işıq olıp aydınlanır bugünimiz, Kelecekke ız açıp, yol yasap, Halqım tarih kitabınıñ saifesine Altın suvlu ariflernen namın yaza. Bu da böyle bir insanğa sıcaq ya da, bilmeyim, böyle bir qalpteki duyğular. Telefon ile subet. Eski bir şiir. Alo, işler, sağlığıñ? Yoq, iç bir şey, sağındım. Yoq, kene şu, çalışam, yañı künge alışam. Ayat, ebet, ep qaynay, biznen dersiñ oyun oynay, de kötere, de endire, em dağ ola, em dere. Diñleçi, aytacaq olam, bir meraqlı şey duyam. Qalabalıq bu ömürde bizni dersiñ bir-birinden kimdir nedir ep quvalay, kimdir nedir hırsızlay. Alo, barmı daa vaqtıñ? Yoq, iç bir şey. Pek sağındım. Bekleycem. Bekleycem, beklevge sabırlar kerek. Bekleycem sen olğance iraq. Seni mında beklegenler olacaq. Bekleycegim sen bir kün qaytqance. Sağınırmız, körüşirmiz quvanıp, Hatırlarmız asretlik zamanını, Sen aytıp berirsiñ sen neler körgenini, Bir susıp turarmız kederli şeyler añıp. Açılğan qapı davuşıñnı bir müjde sanar göñüllerimiz. Rabbimiz Alla ep qorusın cümlemizni. Ve bahtlı künde qaytıp kelirsiz siz. Yolculıq nice zaman devam ete, amma ep ev yurtunıñ azbarında bite. Bekleycem, sabır ile, ümüt ile, baş yazımızda köresiñ, yazılğan öyle. Endi Dinara yazğan edi, peyzajnaya lirika dep, yani böyle manzaraçıqlar, levhaçıqlar ve kene de, men bilesem, böyle bir güzellikniñ, güzellikniñ bir tasviri. Pembe küneş Çatır Dağnı yavaş öpti. Etraflarğa gülyapraqlar kökten tökti. Pembe tañnı ince dallar selâmlay, Yel çıbaltqan perçemlerni olar taray. Nazik-nazik gülyapraqlar köklerde bulutlarğa yatıp qaldı töşeldi bir ay. Soñra duydurmadan bu manzara dersiñ bentnen örtüldi. Mında doğrusını aytsam, pek dülber em kün doğuşlar, em kün batqanda pek dülber kök ola. Siyarege taqlit, Siyareniñ bir ana tilimizde bar bir şiiri, bu da oña tekaran beñzegen bir şiir. И vot, nakonets, budet tak, kak zadumал Vsevyşniy. Spelaya vişnâ, nagretaya solntsem starinnaya çerepitsa na krışe, prohlada vodı, spokoynoy reki hod, kakoy eto budet god, ne znayu, mojet bıt daje tekuşiy, ob etom znayet liş suşiy, i on prav. Malçişka po gornomu sklonu beguşiy kriçit köz aydın, köz aydın, tak budet, ved prav liş Vsevyşniy odin. Ve kelecekte baar, baar er vaqıt ümütler bizge bağışlay. Er bir üküm sürer kerçek. Serbest yeller esecek, sert ayaznı yeñecek, dağda qarlar irecek, halq da bunı körecek, er bir baar kelecek. Çoq sağ oluñız diñlegeniñiz içün, yazğanıñız içün. Men qızlarğa endi söz berem. Nasıl deyik, men avuşayım? Men, ne menden soraysıñ, seniñ divanıñ. Divan degende, ebet, siz divan manasını añlağandırsız, ya? Divan bu em böyle halq toplaşqan yer, yani bir ve şiiriy cıyıntıqlarnıñ da divan deyler. Biz mında mına üç uriy qız sizge şiir, şiiriyet tekaran özümizden şiiriyet bağışlaymız bugün. Ve men sözni Dinarağa berem. Dinara, belki de alışıñız, men teatrde yapmağan kibi bağışlañız, tekaran qaidelerni bozarım. Kerçek, men añlağanıma köre, Maye divannı tarihke keçirmek içün. bu tedbirni böyle Mahsus mcbanıñ tarihke kirsettik. Tayğaq, tayğaq yolğa çıqtıq canlı efirge, çünki internet de bar de yoq, amma ne olsa da işte. Selâm aleyküm. Я на, на этом и в этом диване в первый раз. Строго не судите. У меня представительские функции для тех крымских татар, которые не говорят на крымско-татарском, но я постараюсь быть где-то в одной струе. Философской. Ну, почти. Предки. Они стоят, они стеной стоят за мной, за моей спиной. В горной гряде скалами, в Черном море волной. Они мои камни, деревья, земля, родники, голоса, что ветром трогают волосы и уходят на небеса. Они в моем пульсе, в коже, на кончиках пальцев, взмахе ресниц. Калейдоскоп их характеров я, их поступи, мысли и лиц. Сильна я их силою, они мне и крылья, они и столпы, сваями вбиты в древнюю землю, древней самой земли. Они мне щитом, стотысячной армией, основой основ. Я им порталом, вектором, ловцом их судеб, знаний и слов. Я их продолжение, они мне начало, почин и исток. Искусные ножны они, в которые вложена я, клинок. Запомни, дочь, запомни, дочь, крепко, и позже детям своим передай, что если над домом нет духов предков, то это не рай. Запомни, доченька, и внукам позже своим скажи, своя земля защищает от вероломства и лжи. А если и не успеет, то позже за все отомстит. И есть такие вещи, что нельзя ни забыть, ни простить. Запомни, дочь, здесь все твое, ветви, корни, стволы, и что чужие дали, без предков могил, малы. Здесь прадед родился, и ты спустя почти 100 лет. И если родины нет в крови, то и родины нет. Реквием по невернувшимся. Кровавые весна гнилого зверя терзали тело моей земли. А после степи встречали, скалясь, кого вагонами к ним привезли. Потом же степи глотали жадно тела детей, дедов и матерей. Затем полвека смеялись хищно глазницы запертых дверей. И скольких там не схоронили без отпевания и дуа. Им саваном служила только степей убогая трава. Каким же трудным, страшно долгим у уцелевших был обдет. Мальчишка, в том вагоне бывший, уже седой и в морщинах дед. И сколько слез и пота, боли ушло в обратный путь домой. Господь, вернувшимся дай силы, а не вернувшимся покой. Это стихотворение было посвящено Харбаба, моему, ну, Рауфу Харбаба, это родной брат моего дедушки. Он умер в двадцатом году от ковида. Я думаю, эта болезнь никого не оставила. Ни одну семью не обошла стороной. Что действительно важно, умещается в сомкнутом кулаке. Телефон с номерами родных, заветный билет, таблетка, что при необходимости тает на языке, фотографии близких, которых здесь уже нет. Ручка внучки, держащей за палец, треугольник с дуа, хлеба кусочек, цветок, от дома ключи. Я старалась, старалась, старалась и не спасла. Разожми кулак и прости, помолчи. Укладывая спать своих волчат, слушай, как над вами звезды молчат, с предсказаниями наперевес. Слушай сердце, стаю свою и лес. Слушай ветер в деревьях, крики совы, ход мягких лап по загривку травы, стон урагана, предвечернюю тишь. Слушай, слушай, слушай и зазвучишь. Как живется тебе в доме, где родился мой дед? Слышишь, как под прадедом скрипят половицы? В ветре прабабушка поет, ай-ни-ни, разве нет? В каплях дождя на стекле хозяйские лица, тех настоящих, чьи руки касались камней, что в стены сложились и им же тепло отдавали. Их лица впечатаны в кольца стволов и корней, вот только плоды из тех деревьев чужие сорвали. Как тебе спится среди безутешных теней женщин отсюда в землю ушедших до срока? Есть не мешает плач осиротевших детей, что в майские грозы ливнем стоят у порога, и ветви старых деревьев скребут по стеклу, будто бы тянут к тебе, чужаку, свои сильные руки. Мужчин уничтоженных души рвутся сквозь мглу, чтоб встретиться с семьями здесь, сквозь долгие годы разлуки. Как тебе в доме, куда возвращался мой дед? Не раз приходил, плакал, молился, молчал, трогал стены. Теперь же этой дорогой иду я, след в след, потому что любовь его и тоска и в моих венах. Посмотри вглубь себя, что видишь на дне колодца? Лжеца, подлеца, уродца, что получено даром и продается, где правда убита, ложь не содрогнется, что душа на луну воет волчицей, когда волка рядом уже не случится, что время вовсе не лекарь, убийца, что под масками пустота, а не лица, что всегда на потеху толпе смерть канатоходца, что печальная участь без корневого народца, что любая мечта объявь разобьется, осень всем всех покажет, слышишь, смеется. Когда вырастешь из загнанности и тоски, из пустоты, что кольцом ставливала виски, из боли, что сделалась, наконец, мала, вспомни, что всегда тебя за собой звала. И когда чужие знают наперед, как же надо жить, чтобы был равный счет, чтобы быстрее достичь нужных им голгоф, сколько букв писать, запятых и строф, и когда умаешься жить взаймы, и хлебнешь дерьма, суеты и мглы, и когда цена станет высока, вспоминай, что есть моя рука. Надоест, когда бой на всех фронтах, вкус потери, пот, слезы, боль и страх, и желанен будет сон, уют, покой. Приходи пить чай, жду тебя домой. Город кашляет скрипом гравия, курит крепкие и молчит. Бог играет в бои без правил и сжигает лето в своей печи. Воздух тянется, пахнет липами, замедляет дыхание ритм. Город пишет себя верлибрами, избавляясь совсем от рифм. Город плавит, и город плавится, крики ласточек небо рвут. Трудно городу с нами справиться, потому нас и берегут. Черновики. Мы состоим из черновиков, обрывков фраз, забытых обещаний, осколков памяти, обиняков, одергиваний, дрожи и касаний, границ, сухих запретов, черствых нет и да, из скомканных листов тетрадных, из одиночества, бесстыдства и стыда, отчаяния и проблесков отрады, из преданной и брошенной мечты, нелепых фраз и неприкрытой боли, из самоедства язв и пустоты, из соли слез невыбранной доли. Тоски вселенской мы проводники, и это снова метко подтверждает осень. И сами мы насквозь черновики, так набело не написанные вовсе. Sağ oluñız. Опять театр? Men yoq, men ne Madırlatacaq. Madırlatacaq deycek edim. Yani söz şimdi Seyarege, Seyare Kökçe. Театр сюда. Balaban bir sırnı açayım, mında ögümizde bir püpitr degen bir şey. O püpitrni işlet kerek olsa. Nu, qurğan soñ endi işletecek ebet. Bir kere de selâm aleyküm, aqşam şerifleriñiz mubarek olsun. Sağındıq sizni. Ana, körem yazğan şeyleriñizni. Ve men de seslenem buña, biz de sizni sağındıq. Onıñ içün mına işte böyle canlı efirge çıqmağa bugün böyle, nasıl deyim, çıqtıq işte, qorqa-qorqa çıqtıq. Saqına-saqına, çünki bağ bugün bar, bir saat bar, bağımız bar, bir saat yoq, onıñ içün. Men de eki tilde oquycam, mümkün olsa. Çoqça ana tilinde, lâkin bugün biraz felsefiy şeylerni oquycaq oldıq, onıñ içün rus rus tilinde yazılğan şeylerden de birer bir şey qoştıq. Oçertaniya etoy zemli, liniyi sudbı na moyey ruke. Zapah tvoih gor, tvoih trav snilsâ mne v çujoy storone. Pesni buynych krımskih vetrov ya v çujih iskala vetrah, i obratno v Krım menya veli linii sudbı na moih rukah. Mne kosı v detstve zapletala qartana i govorila, vot vernemsâ mı, balam, i tı poçuvstvuyeş, çto slaşçe net, çem krımskiy vozduh, rodnikovaya voda. Ya slışala, kak plakala ona, i kak şamanı drevniye şeptala, protâjno pesni pela i vpletala ne v kosu, v serdtse mne vpletala, v DNK svoyu lübov k rodnoy zemle. I vot s teh por oçertaniya etoy zemli linii sudbı na moyey ruke. Bar edim dünyada. İnan deñizime, izlerime şaat, Dalğalar yoq etti delillerni, Bar edim dünyada. Yaşamadım raat, Yürekte furtunalar besledim. İnan közlerime, islerime şaat, Yeller savurdı şiirlerimni, Bar edim dünyada. Aqıp kete saat, Zamanlar yoq ete delillerni. İnan közlerime, gür sesime inan, Sankimdir uçacaq ellerime, Bar edim dünyada. Kimler oña şaat, Añım yoq ete delillerini. Tedaviylemey. Yalan. Vaqıt iç bir şeylerni unuttırmay, tedaviylemey. Tek kerekmeyni yoq ete, sürte, müimge emiyet qoşa, renklerni qoyulaştıra, ğayrıdan er şeyge qıymet kese, ayat terazesinde er şeyni ğayrıdan çekip, yañı adlar qoya, amma tedaviylemey. Ağırğan yerleriñ ziyadece sızlay, coyuqlarıñ ziyade sezile, qanlı yaralarğa tuzlar sepe, tedaviylemey. Ve içimdeki bu büyük qara oyuq terenleşe, boşluqqa çevirilip keñleşip, içimden qar, yağmur, yeller ese. Zaman ise, qart ayneci tilki, keçmişni qozğalay, eriştire, tanış adlarnı aqlıma qoyıp, tedaviyleyim dep işandıra, amma tedaviylemey. Kogda ne spitsa, govori so mnoy. Ya tak tebâ lüblü, skazala bol. Ya pojivu v tebe eşço çut-çut, mne v tvoyom serdtse horoşo, skazala bol. S poteryami tvoimi ya rastu. Tı je vıneseş menya bolşuyu, sprosila bol. A esli budet oçen tâjelo, şeptala bol, ya serdtse razorvu napopolam i pomogu, v druguyu polovinku sçastye položu, pust budet pyatdesyat na pyatdesyat. No poçemu je serdtse perestalo vdrug stuçat? Udivilas bol. Qar qızı. Kirpikleriniñ ucunda qar irimey, Közleriñe baqqanda yürek iñley. Sanki endiñ topraqqa bulutlardan. Kim ekensiñ aceba, kimse bilmey. Nazik parmaq, ince bel, buz nefesi, Acayip qız, ne yerden, kimlerdensiñ? Qarlı boran, suvuq yel ailesi, Bu dünyada yoq başqa iç kimsesi. Qar qızı olğan soñ endi suv anası. Avada söngen sözler, ağarğan renkler, Soñki baqış, sağlıqlaşqan, Soñki duyğularnen taşıp aqqan, aşıqqan. Dudaqtan tebessüm taydı, közde tuzlu tamçı qaldı, Keri çapqan, yolğa baqıp, soñ kene aşıqqan. Salqın elinen elge tiydi, sanki taydı, suvğa kirdi. Aylandı keri baqıp, sağlıqlaşıp. Soñsuzluq. Deyler, soñsuzluq iç bir yerde bitmey ve bir yerden başlamay. Nasıl duyasıñ sen özüñni soñsuzluq öyle sıñırsızlıqta? Bu saltıq serbestlikmi, ya da seni de bir kimseler teşkere ve sen daa da ziyade soñsuz olmağa tırışıp küreşesiñ? Külesiñ? Bu kök quşağı tebessümiñ degil, aceba? Доставая смыслы из слов, солнце из тьмы, Открывая дверь в пустоту, вглядываясь в бесконечность, я иду по тропе, и вот уже виден конец. Тропу завершает слепой старый травник. В дряхлой ступке растирает сухие мертвые травы. Интересно, как он их собирает, если не видит? Может, идет на запах? Травы нужны для рецепта вечной и очень возможно, что даже счастливой жизни, но такой же дряхлой, как и все участники процесса. Рецепт не возвращает время, только, может быть, продлевает жизнь, но это не точно. Поэтому процесс измельчения очень важен. В нем одном вся надежда на жизнь. Зависть. Твои огромные белоснежные крылья застят мне солнце. Не то чтобы солнце сквозь них не видать, не то чтобы мне очень был нужен рассвет, но мне белизна твоих крыльев мешает, как будто на свете цветов больше нет. Разолью ненароком ведро клеветы, задену крыло грязью сплетен. Стекло не испачкав, тогда подожди, добавлю ложку зависти и лжи, предательства чуть-чуть, немного страха. Грехов, грехов на свете много, ты один. Ну как, одним из нас, надеюсь, стал? И нет. Вновь белых крыльев ненавистный свет не сделал тень. Sevgi qonmadı qalbiñe, Başqasına uçıp ketti, Çünki qalbiñni saqladıñ demir qapular artında. Baht siñmedi, siñmedi ömüriñe, Tiyip taydı kenarından. Barıp taptı başqasını, qaldı onıñ ayatında. Damarlarıña qış kirdi, qanıñda qaldı, begendi. Er şey keçe, er şey keçe, bu da keçer, Keçer, biter, keter. Dün tüşken yapraqlarnı yarın tanımaz terekler. Er şey keçe, tek qaçırsaq elden bugünni, Yarın milletini coyar Qırım yigit-qızları. Er şey keçe, elbet keçe, zaman aqımı. Yarın degil, bugün yazıla halqnıñ tarihı. On sekiz mayıstan bir kün evel. Anda bülbuller da öte. Yaş ana-babalar. Anda daa sağ qartana, daa şeñ balalar. Yüreklerde ümüt, işançlar, etraf çeçeklene. Daa tren körmegen insanlar bar uzaq köylerde. Saman evçikler daa canlı, isler, qoqular. Ögde tek bahıtlı künler em quvançlı toylar. Köz ögündeki manzaranı zamanlar saqladı. Belki, hanım onı hatırlay, belki de, añım. Saqlanıp hatıra köşesinde bekley öz vaqıtnı. Elimnen toqunam taşlarğa, kim bile, belki, tamam öyle olarğa tiye edi anam kiçkene ekende. Qan tamçısı. Soñsuz alem içün yüz yıl bir an qadar degil bile. Baqış, adım, sözler, sesler, biri maña baqıp küle, keçip kete. Söne vaqıt, soñsuzlıqqa siñip kete, er şey bite, em tetislik, em dülberlik bu alemde, tek satırlar arasından sanki küneşke uzana bir tamçı qan. O hatırlay, senden maña, menden oña, tamçı tamçığa qoşula, toplay, saqlay, tekrarlana, insaniyet yaşağance damarlardan damarlarğa, bir nesilden başqasına yuqa, keçe, qarışıla qan tamçısı. Sen ağlaysıñ, külesiñ, bazı ğam-qasevet sesiñde, bazı parlaq nurlar közüñde, demek, Vatanım, sen yaşaysıñ. Kimerde başımnı serin yelçik ile sıypap deysiñ, Egme iç başıñnı, sen menim evlâdım, baq, ana anda Çatırdağ, mında baq, bu Azaq deñizi, bu episi men, demek, seniñ, demek, siziñki. Kederlenme, er şey keçip keter. Toprağıma siñgen ecdatlarnıñ qanı sizge irade, taqat, quvet berir, çünki, mında baq, bu siziñ Ayudağ, mına mında Sudaq, anda Kezlev, bu episi seniñ, episi siziñki. Dülber sözlerni qıdırsañ şimdi, ara da tap. Olmasın sözlerim dülber, olsun aqiqat, olsun qara kerçek, bugünimiz olsun, olsun şefqat, ağırsa közyaşıñnı saqlama, yürekten ağla. Boşluqta mahv ola duyğular, tına sesler. Ses-soluqsız müitte sürtüle izler. Sükünet öldüre barlıqnı, yoq ola ğayeler, Başqalarğa boysunıp kete yüksek tepeler. Bekleme, bizge tabi olsun turmuş, ögge adımla. Er kimniñ qıyafetini tut aqlıñda, adını sora. Tur omuz-omuzğa, sert yeller, furtunağa qarşı tınmasın sesimiz. Bir insan keçmege olmağan yollarnı el-elge keçeyik epimiz. Ve soñki bir qaç satırnı men sizge bağışlayım. Serbest yeller başıñnı sıypay, sarıla saçıña. Sen bu yerniñ quşı, Qırım saña yaraşa, sen oña. Qaya-taş, deñizde dalğalar, köklerdeki bulut seni tanıy. Sen bu yerniñ saibi, onıñ maiyeti, onıñ qanı. Sağ oluñız. Qızlar, bek muqaytırsız bugün. Oturam men mında. Menimki. Biz qayttıq. Men birinciden bu qızlarğa çoq teşekkürler bildirmege isteyim, çünki olar qoşuldılar, keldiler. Ğaliba menim çerelerim sığmay. Sığasın, sığasın. Dinara da kelsin. Sağ oluñız. Asıl çeşit türlü manialardan keçip, uzaqtan keldi Siyare. Dinara, Dinara pek uzaqtan kelmedi, amma kene de bugün işte böyle bir sergüzeştlernen, amma toplaştıq nasıl da olsa. Sağ oluñız, qızlar, sağ oluñız kelgeniñiz içün, bu şiirlerni azırlap oquğanıñız içün. Bu, sen mında ekran çekilsen, anda da Men baqam, o tarafta yazılğan şeylerni. Ana bunda da yazıla, anda da körseler seni. Birinciden, bu, doğrusını aytsam, men pek eyecanlandım. Özüm bu şeyni, doğrusını aytsam, ğaliba men bu şeyni uydurdım, amma soñ qaç kere men bu şeyni uydurğanıma biñ kere peşman ettim, soñ netim, amma biz bu ne de olsa onı yaptıq, sağ oluñız. Diñlegenler episine teşekkür etmege isteyim, siz bizni bizge böyle sıcaq sözler aytqanlar, yazğanlarıñız içün, bizni diñlegenleriñiz içün çoq sağ oluñız. Bu, demek, bu bizim edebiy aqşamımız yüz bergeni içün bizden sizge, biz toplaşıp, siz bizden olarnı diñlep, biz böyle bir ufaçıq edebiy bir adaçıq yaraştırdıq, doğrusını aytsaq, böyle etip. Özümiznen? Şimdi men añlamadım. E. Bizim küçümiznen bizim, işte biz, biz toplaşıp, onı, Kerçek, kerçek. Egregor degen şey bilesiñiz? A, e, añladım. Men de işte onı Egregor, yani böyle bir körünmegen, közge körünmegen bir küçnen Şimdi men, ğaliba, pek aqıllı şeyler aytıp qoyacam. Ğaliba, bir yeriçikten noqtasını qoymaq kerek, çünki. Felsefiy denilgen soñ, men endi felsefege, felsefege saq-saq bilmem, bir şeyge urulıp başladım. Yani, demek, böyle aqşamımıznı biz yekünleymiz. Daa da bir kere, qızlar, çoq sağ oluñız. Dinara acı, divanımız sağ olsun. Diñleyicilerimiz sağ olsun. Men anda körem, Çiçeçikler, yüreçikler, çiçekler, sağ olun. Ateşçikler, da bir şeyçikler. Çoq sağ oluñız. Biz özümiz böyle olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Özümiz de böyle tedbirler, doğrusını aytsam, böyle toplaşıp oqumaqnı em sağındıq, em de işte böyle bir Qave filcanları da bar. Qave filcanları da bar. Şimdi aysa, cümlemizge kim aqşam qave içse, kimde aqşam degil, kene de qave içse, Buyurıñız, biz de şimdi belki de bir qave içermiz, ya bir şeyler içermiz, biz de bekley soframız. Yoq, bir şeyler çay demek. Yani, çoq sağ oluñız, biznen beraber olğanıñız içün. Biz begendik siznen olmağa, eger Maye bir kere de berse divanı, men ondan bir şeyler oqurım. Sen meni soñ tınçlandırmaq kereksiñ. Yani Maye, bu kerçekten, sen yahşı yaptıñ. Yoq, kerçek, eger, eger biz offline körüşkende, böyle siziñ közleriñizni körgende, ondan soñ Maye eyecanlana, başta ne dey, ne içün men bunı yaptım, ondan soñ siziñ közleriñizi körgen soñ er kesnen öpüşmege başlay, Quçaqlaşmağa. Quçaqlaşma, ay yahşı öpüşesiñ sen tek menen. Quçaqlaşmağa başlay, onıñ içün. Yoq, bu kerçek böyle küç bere, böyle şeyler bizge de, bizge de küç bere, bizge de ruh bere, yürek bere, onıñ içün belki de daa Siziñ, siziñ energiyañıznı bu. Böyle de duydıq, yaqın olmasaq da duydıq. Çoq sağ oluñız. Böyle etip biz yekünleymiz. Sağ oluñız, sağlıqnen qalıñız.